Mutegeri wa Weru TV, nkatho cia mwanya nkugwatia ugeni kiri mubango jwa Gikaro na Kaunti ugoro bwa naarua. Turi na gitio gikinene turiungite gicigo bunge gia Tigania West kwithirwa tukiriungira Mheshimiwa Doctor John Mutunga, tumumenye bwega rugendo rwawe riria atari siasene na kagitene gaka, na twithirwe tukiaria mantu cia ruruku. Mheshimiwa Kethia Meru, tukiambiria, karibu sana. Asante sana. Kwanza, karibu wakwa. Asante. Karimi County na antu baku ba ngugi, babitaniria bo ngugi, na nya Weru TV. Ameru mugeni na antu baria bigwa Kimiru bonthe nkubukethia thaa ii. Tubukaribishe kirwa riria twi naruo na twi kaita kega tukethira twi nako. Na Mwathani abutharime. Asanti sana. Mheshimiwa, gatwambirie, Mutunga aciarirwe na ina akuririte? Mutunga aciarirwe 1963, tariki 15 November. Ntura itagwa Ikenjai, Ikenjai location, igwitwa sub location ya Mutionjuri riu. Akwetu kwari ni aria witagwa Kiraene kia Baimwati. Kwi stage itagwa Kiraene kia Baimwati, barabara kumite Kenjai witite Muthara. After Kathama Kaindi. Au nio gwetu kwari, lakini twachokere kuthama 1966, ndi na miaka 3. Tweta antu etagwa Mutionjuri kana Ntirutu. Ntirutu we nio village, Mutionjuri ni sub location. Na no cukuru iritagwa Mutionjuri. Koguo nio ndaciarirwe mbichi tariki, nontu my sisters bara akuru, mzee atathoma muno, athomere mwanka standard 4, ingi beta sub B. My mom ateta cukuru, we nagerire kia antu baikirira, lakini kiareta thina muno. Na atiga nakio. Alafu, indi my sisters bara akuru bathomete, ibageragia kwelekania mwanka tariki ikabua. Batwike tariki 15, mweri wa 11, 1963. Na ibelekanagia na mafuriko, riria kwari na mafuriko. Na mantu akabwira u. Indi riu ndamenyere tariki ciakwa nini umenyerete u. Otherwise, au na ndaciarirwe ndakurira u. Ndi na miaka u, ndeta nasari 1970, ndi na miaka u 7. Ndeta nasari Kenjai, Kenjai Primary School. Mutonjori tari kwambiria ni ndi yakwa 1970, yambiririe 1971. U ndetire nasari term ijiri, term ya ijiri na ithatu. Nontu ibauga rimwe, mea rimwe wera wagwate utu. Mwanka ukegura bogwa. Bogwa uretete thina muno, ndageragia kugwata, ukarema. Nindi kwagwatika around mweri wa 3, na undi rwendi May no mbitire cukuru. Ndeta cukuru term ijiri, ndathoma nasari. Etathoma na antu bamwe nkuririkana inya ndi, anthaka cia mukuru ngwitawa Matthew Kiraithe. Nkuririkana baria twathomaa we ba nasari. Ndacoka indi Mutionjuri Primary yambiriria. Itu twari baria betawa pioneer, baria ba mbere uru kwambiria standard 1 Mutionjuri. Twathomera Mutionjuri Primary School kuma standard 1 mwanka standard 7. Ndathithia, that is, yari 1971 mwanka 1977. Irio ndathithirie KCPE. Yetawa CPE rira. CPE. Yetawa KCPE. Tara K. Keje itari gwikirwa. Yetawa CPE, yetawa Certificate of Primary Education. Yes. Irio ndabithirie 1971, na ndakuruka. Katigati ka kuma standard 1 mwanka standard, katue standard 1, kuma nasari mwanka standard 3, ntamenyaga kithomo, immediate cukuru tu, nontu antu ibaita cukuru. Lakini kiambiria utonya standard 3 mwisho, kuma standard 4 ndambiria kuelewa mantu, ndambia gucindana na bangi, ndambia kwa number 1, standard 4. Na ntacindirwe ringi. Waere number 1 mwanka mwanka form 4. Ndi ni kumenya twathoma kithomo kiu, primary, twathithia 1977. Riria twi choose cukuru, ikwari na ntaichi cukuru inyingi uni. Nindi nontu kwi mwarimu uria wetawa Kamwiko, mwarimu uu na indaigirwe akiadvise, mutana ungi twathoma nwe etawa, ungi etawa, twathoma nwe twari nwe class kimwe. Aiyite kwanza, aiyite gucokera Mutionjuri. Ngai ndaigua imwira, cukuru itawa Chogoria ni njea, middle school ni njea, Mkubu, lakini kaba uchale Chogoria Boys. Ii. Ndukumenya ndayukirie Wajukia Chogoria? Ndekira Chogoria Boys. Indo ndayukire Chogoria Boys. Ndita Chogoria Boys, twetire turi antu baili kuma Mutionjuri Primary School. Tweta twathomera Chogoria Boys. Na Chogoria Boys ndathomere muno, nontu ingwitikia kuma form 1 mwanka form 4. I think ndacindirwe form 2, term imwe aki nda number 6. Lakini riu ringi ndari number 1 through. Mwanka inya KCK iria twathirie KCSE, Kenya Secondary Certificate of Secondary Education. Education. Indatongeretie ki Chogoria Boys. Alafu nindi nda choose wita Nyeri High School. Tutaicie na mantu ya Alliance muno na mantu maingi rimwe kithia twari boya muntu agita Alliance, lakini nda choose wita Nyeri, muchoro okwa umwe a choose wita Kagumo, ungi ba choose wita, we bantu ba choose cukuru inyingi. Ndetwa Nyeri High School, ndeta ndabwithia combination witwa chemistry, biology na mathematics, chemistry na biology, MCB. Yes. Ndenda kwa daktari. Ndeta ndathithia MCB, na ndakuruka, yari 1981, no, 1982, 83. We 83 twathithia ira tweta advanced certificate of secondary education, Kenya Advanced Certificate of Education, KASE. Ndakuruka wita university. Ndetwa College of Agriculture and Veterinary Sciences. Ndeta kuthithia agriculture. Iu kinyira u choose courses, antu aya ndi, nya kithia ngita secondary school, ngita high school, indendete kuthithia medicine. Ndari, indachokere ndachinjia mind, ndi o high school. Ndona mzee wakwa ari murimi. Mzee wakwa eture 19, I mean, 2018. Ari murimi, na aita ngui cia urimi muno, na inya natuhusisha kiurimi sana. Batu twarokaga kurima rukiri mbere wita cukuru, primary. Mbere wita ukarima ibuti rimwe. Ukarima mustari ile kawa. Rimwe atamaga njaia na ukira, lakini kwa bonko rimire mistari ile. Wite cukuru. Ui, sawa sawa. Na uga nkengere itaringwe cukuru, weta muntu umwe mundene. Yaani nkengere iringwa chai nio ni rui, weta ukeria haraka, ukanyua chai, weta cukuru. Nkengere ile ukethira cukuru wi mustarine. Ni muntu wendete Ngai muno, na ya inya we kutubiria inya kani cukuru. Na yo turombera rukiri, actually Monday na Friday. Jumatatu na Jumaa. Ti mantu ndendete muno nontu mzee waku akija kuromba romba cukuru. Ukaigua, ai. Ukaigua tukwenda mantu, lakini ingwitikia na ni karingithitue boi, we ni Murungu. So, ndikuthithia, ndiwita university, ndone ndi ka nkwenda ku understand mantu a kilimo muno. Ndawa ndi na kanya ga kuthithia degree ya agriculture. Nikenda menya imbi ni athatu mbia kuniia ira itawa drudgery kana kunoga kuria antu banoga muno bakirima nontu indanoga muno. Menya ri twari primary, weekend twetaga kurima, angi witawa Kithiru. Nukona ara Kendio Primary School. Yes. Na wetu kwari Mutonjo uria ara primary school. Nandi ni akui 18 kilometers. Weta Mauro 18, wachoka na 18. Wachoka na 18 ringi. Rimwe wakererwa muno, watugirwa muno, lakini me aciari betu, batari aciari bara bethera kwendana kibo in discipline. Tendi batenda batamakaira uria mwana ati ni atari ukoona, anga nukunoa ambia kwira ukea kunoa buru. Wakwi sawa tukaeta bura twakurie bau angi tu, uria wikoroga. Endi ataichumagia kabisa, mwanka twaikasa, mwanka muntu akauga, "Endi uni antu kenda buma thinene ii ya kurima na wita ngui chinya." Kaba ndichumia karamu. Kou, ikio kia motivatire kuthoma na inya. So, ndeta kuthithia agriculture. Ndathithia agriculture kuma 2019, mbere itwambire gwita National Youth Service. Nontu riria antu ibeta youth service, na batu twari group ijiri. Group ya mbere yari group ya class kia, kiria gietire university 1984. Batu twetire 1985. Na indi batu tweta youth service, twamba kuringa kuru. Na inya kundekira bidii muno, nontu bwa inya exercise iria ciakwa na kurima kuu. Ndekira bidii muno, ndethira ndi the best recruit ki iria itawa best company. Best company yetawa Kifaru riu. Ki best company ira, ni ndari ndethwa right marker. Right marker i muntu urethwa ari muraya kabisa. Ki company, iu company ethe na antu mbu uu, antu 50. Kuu Kifaru ya number one, na ndethe ni right marker. Right marker o best company, no etha ari right marker wa parade yonthe. Twari antu nkuruki ya 2500. Kwi ndabaitire kienine bonthe. So, yo, tuka the best. I was the best. So, twasukumwa muno nontu bwa we the best, no mwanka bwite ngui bwega, no mwanka bwithire riri bwananie, bwithe bwananie maarufu. Yes. Kuu Kifaru twokaira utuku, tukathithia uchenja kuu the whole day, nini, nini. Twauma youth service we tweta university. University twathoma, ndathoma kuma kuma first year. Kwa ya strike twi second year. Twari second year actually towards the end. Nontu first year twetire 1985, 86. Nio ari mwaka wa mbere. Tuthoma juu athira na tutina thina buru. Twacoka tweta 1986, 87. 1987 kwagea na mugomo. Jungi watongeretue iba bangi betagwa Munene Nderi, Munoru Nderi, Kabandu wa Kabandu. Ii. Antu bangi bari o babaingi. Na muntu uria etawa Mwandawiro. Ii. Mwandawiro aenekirwe inya nguo iria twekire, iria twewa. Nyarira, Moi nari very generous. Yes. Ki group ya mbere, abaere nguo cionthe iria bacenca cio, mwanka abe inya nkobia nene na kirauni. Nendi bathirie ngando bona ki Mwandawiro, ii, akareba u visiting president. Ii. Ndukumenya mantu ya twamba kuurwa kidogo. Ii. Batu twari Kabete campus. Kabete campus na Kikuyu iri. Kuu tutaethera twina mantu amaingi ya kinya migomo yethire iri o, nanga tukina matauni. Kuu nontu nani ndenda twari na umaarufu bwa kwenda kuonekana ki mugomo jura, yes, itwenda matauni. Na ntuku imwe ndana, no tukigera maiga ndagera iga, riaringa askari. Abanga nandi no mwanka nsoti. Muntu uu ambingire kuma iretawa Kenyatta Avenue. Tukona roundabout ire Kenyatta Avenue. A single out. Nandi akumaki. Amaki. Twengana noe. Totoja nini? Itawa Koinange. Tocoka tuitara bara, iria ingi ikaumira Biashara Street. Yes. Aria unyuma, no, na ni wita bua ui, iro ni tu. Bia bana igana tu. Muntu ejite, na ni ndari ndi kuma youth, na ni ndari sasawa. Twetania no mwanka, antirire nini, itawa River Road, antu bakoya maiga. Ni makanga bawere, maiga bamwe atagura. Bamucokia. Bamucokia. Ndapojoka, ndeta ndaitia, ndaichitha, ndaitia ngari, ndeta Kabete. Inde ndatuma antu tuu muno nontu bwa tongera kia wetu, ndatuma antu wadagura. So, strike yethira, twacoka twathoma na tutatere inya igita twathiririe in good time, twathiririe in 3 years time. Yes. Kuu ki mambo ya cukuru ibo yakarakari uu. Alafu tuguthia cukuru, riria itwari na kanya kega muno. Muntu na posta wa orio. Wa ugewa ngui thirikari orio. Ndewa ngui Isiolo. Mbere ndatumirwe Bundanyi. Buldanyi. Undanyi, Undanyi, Undanyi. Nini district yetawa Taita Taveta. Wenda posting yakwa yari, station yari Undanyi. Yes. Wende gwita ngui Taita Taveta. Lakini riria twari cukuru, twaragia muno, tukerana, ukiawita Mombasa, wekwira kuingia ni rahisi. Kutoka ni ngumu. Na unda aciari bakwa bari bakuranga, na indona kwina maana ya kwia na wanja batethia kidogo. Nendi ni kumendagiria kusungusa kithia ndomba kwona guchenja posting order. Posting order yari inya muno uchenjia. Igita riria muntu ari posting officer okwe, wetu, aetawa Mister Amiani. Mister Amiani no ari ofisine. Ndeta ndageria umwona ambira, "Kijana, wenda kazi." Ndacoka ndeta ndona muntu umwe ari munene o gwetu. Ndamwona ndamwira, "Ndi ntethia, nikenda nkaomba guchenjia posting yakwa, nontu ntikwenda wita Mombasa uni, ntikwenda wita coast. Nontu ndaichi Undanyi ni coast. Na nindi ndomba wita nkaurira no." Indendete starehe kidogo, riu ndari university we. Kwou ndona reke wita rutere Undanyi muntu no aurire no. Nikumenya, atantetherie. Lakini my sister, kwi muntu aichie ki, aita ngui kwa, ntikumenya ministry iriku, lakini bari Kencom House, nkuririkana twetire Kencom House. Kencom House, aya mbariria muntu wetwa Mister Kithinji, akagia Njeru Kithinji, mukuru umwe muchorokwa muno kuma rutere rwa Central Imenti. I Central kana we no kuma Imenti we antu amwe. Mbua North Imenti we. Nende nukumenya mukuru ura, ambira kwi muntu nkumenya, under secretary antu amwe. Ambikia utethia. Aeta mbikia ki mukalenjini umwe. Aeta amwira muntu nakwenda utethia, na utethia uria akwenda ti abwi very difficult. Nika kwenda tu kuchinjwa posting order. Antu ena eta coast, aikwe either Central kana Eastern. Ndikumenya muntu urandika kanoti, giki nyamura tu complementary. Yes. Andika complementary kana nenkera ambira ikiria muntu. Ndete ndaikiria Amiani. Amiani akaelia. Ambiri sasa ukeya wije ruju. Ndiwita runene. Ma nontu ndendaa wita Central Kenya kana Eastern. Eastern yari second choice. O nendi kante Eastern. Nontu Central nio nkwenda muno, kantume na Western ira. Antume Eastern, ambira mbite ki Provincial Director of Livestock Production Eastern. Ndeya Embu. Ndikwija Embu, ndanenkera munene barua, munene ambira, "Kweli, uwe, itukunindi Marsabit, kana Isiolo, kana Meru." Lakini Meru niyo kunindi muntu yowe, nkurukie nau angi ndamwita babari. Utikwenda Meru? Ndikwenda wita Meru. Ntomano Isiolo. Nontu ndambiriria Meru ndi mwana muji, mantu atibua. Mbikia nau angi, either Marsabit yeu kana Isiolo, ambira, aringa thimu Marsabit yerwa, the need is not that serious, ambira ngutume Isiolo. Antume Isiolo. Ndikwi Isiolo, nditire ngui Isiolo for 3 years. Twita ngui tukiuma Isiolo au, tukenda Marundene. Tweta ira, tukabanga mutaratara ya wita ntuku inyingi, tweta ntuku 21, 22, we, ciumia bithatu, ciumia biili, nontu ikuraya. Twita ngui untu witawa Modogashe, Garbatula, Yamicha, Marti. We Isiolo yonthe ndamitite very well. Twaita ngui, twaita ngui, twaita ngui, ndaciana ngui nira. Na indendete kuthoma. Kuu mwaka wa mbere ukuthira, murari district livestock production officer wetu etawa Mister Muthomi, the late. Ari muchoro okwa muno, acokera ambenda muno na muchoro okwa nontu indaita ngui ciakwa bwega. Ndari muntu mwathiki kuma o tene. Nukumenya indi, wenda kurwira kanisene. Yau mantu yangi is another long story. So, ki Muthomi, ambire ndi, ambiraga kwa kanya ukare, withe wi district animal production officer, lakini withe ukimenyera mantu ya ngui cionthe icio across. Na ukia kwenda kuthoma, umbire nku forwardire barua. Ndikuthira mwaka jumwe ndamwira, ndambia wa apply. We itaetire through nontu, of course, wa seniority bethe, lakini nu utigere ki bara ba applyite. We scholarship ndatura wa apply. After 3 years, ndewa promotion. Twambirairia, I mean, animal production officer two. Nda animal production officer one. No kewa promotion, no manko transfer iwe. Kuu nda transfer iwe ndaikwa Nyandarua. Muthomi na aria wita Central inya, waita a provincial director. Ari Nyeri. Kuu twaitanire ngui kidogo, twendelee uu. Ndaita ngui Nyandarua buru. Mwanka nda deputy in charge. Ndari in charge ya extension coordination, na inda coordinate mantu ya livestock extension. After 3 years, ndetere Nyandarua 1991. 1990, ndakara 5 years. 1996, ndaringwa transfer, nda promote, ndethwa in charge wa district. Ndethwa district livestock production officer. Na ndaigua the busiest ya district ithere na mantu maingi muno ya livestock, Nakuru district. Inene, na ina mantu maingi kabisa. Nakuru ndio number one, ari number one ki kwithira kwina wingi bwa ng'ombe. Kinya kitheta ari number one ki kurita iria. Tweta twakara nthi, ndari na afisa nkuruki, ndari na 382 staff. Ndeta ndababanga kabisa, na twabanga indi turenda gukia kombe kia number one. Actually, within 2 years, itwari number one. Wow. Twetha twi ng'anga city every time, nukwandikwa uria muthaku munini, livestock production officer o Nyandarua, ona Nakuru ita ngui, twoganaici mantu we mwanka watwika iria rietu iri kuingia muno nambi, nambi, nambi. Ndanjira kwona thina kiri anene bakwa nontu ngai nkwandikwa gazetine. You are doing very well. Na Nairobi bakeba, umwambite ambundi na tukwendana mantu ya untu wa tukwandikwa gazetine na utu turia kuri antu baba bakwandika ndabera itu ntici inya nu wandika. Beta bakauri bakaonjia antu betu nau, na of course bakona statistics ya province. Ugu, twaita ngui kabisa. Nendi riu ndagena na nindi ndona ingukura. Na inkwenda, indari ndikura na tene, na indari na ana, ndari a family. It's another story. Yes. So, ndari ndikona ninkwenda gucoka cukuru. Kuu ndona scholarship ya thirikari itigukara kekwia. So, ndona indi, kwari, kwacoka kwitha kwina possibility ya muntu a self sponsored. Ndabanga indi ngai sponsor ningwa ncoke university, ndithie masters. Ndai sponsor. Nda apply, ndewa, ndaanimitwa. Ndarukia rutha 2 years study leave. Riu no ukege study leave, na nethere paid study leave. No ndiwe encourage antu bathoma kuu nakwa itwewa kanya kau. Ndaita bura ndaanimitwa University of Nairobi. Ndaita ndathithia development sociology. Nontu indendaa mantu a rural development muno. Ndendaa ku understand ni atia antu bombigia miturire ira. No mantu ira kuthiria thina cia murimi ndari abatayo. Ndi o kuu, ndona advertisement i ngazetine ikuuga kwina kiama giti gia thirikari, non government organization, igucwa muntu a program coordinator, na kina, kiri based Nairobi, na kina branches all over Kenya. Na yukwenda muntu ukari una, ukari unda apply. Ndio apply, nontu mia muritwa ethere na lambu inyingi muno. Ndetwa interview. Bwa bia ntethiri lambu nontu ndethere na bere ndi, undi muritwa. Na ukia kwithi ibu kwenda gwitira ngugi, nkarita boya muno. Lakini, bwa mbere ndegea cukuru. No mwanka mbendelee kuthoma. No mwanka mbendelee kuthoma. Bwa mbere utumba inya kureka at least mwaka umwe nontu twina haraka na muntu uyu, na itukumwenda muno ndabera ari. Wambitikiria uni nkendelea kuthoma, nkabwitira ngugi. Ibagure muntu atumugeria ona karenda kaina confidence, bwa mbere ngugi. Ndamirita very well. Uu ndathoma, ndacoka ndacinya muntu wekwa ende ya evening. Nontu ndonere muthenya tutiumba. Nende muthenya ngaita ngugi, mwanka yakinya thaa 11 ngeta nkathoma. Ngacoka nkeya, ngacoka obici ringi. Family yakwa riu yethere ina Nakuru, uu ndetire Nairobi ninka. That was 2002. 2001. Irio ndenamire Nairobi. Bau baire join 2002. Nukumenya ndathoma, ndathoma, ndarikia in 2 years. Ndathire ndarikia masters. Na nkirikia masters yoro nda register for PhD. Nende nontu ndandi ucoka rutere rwa arts sciences, ndawenda ncoke the main sciences. Ndawenda ndanthithie environmental science. Ndayukia mantu ya kweria ku investigate uria murimi aumba utetheka kiri mantu ya ki environmental provisions, yontu yora eco agrotourism, ecotourism, wi mantu ya maingi we. Ndaithia mantu yakonie utalii manyumbani kana na nturene. Ndaukia county ni district ya Tharaka Nithi. Nda study Tharaka Nithi na ndaonania uria tumbiga ku benefit murimi. Na ndacoka nda set up ka college, I mean ka hoteli kamwe getawa Kilimo Talii. Ah, the famous Kilimo Kilimo Talii. Talii is my brainchild. Ino ndathithia PhD yakwa through research. Na konania, that is now, ira itawa, ndari na mondo ili. There was a localized mondo, na ya kwina delocalized, kana ira antu ambi ukara, ugea family yeo akarania na family. So, ndagelesa tourist mondo, nda identify tourist product. Inya inyingi muno itathithwa yontu ira twita kibo ni, kibo ira yo cross kuma kirima kimwe gita kirima kingi, kibo cars and so, you know, mantu maingi. So, ndarikia, ndambire 2003, ndarikia 2007. Na nda graduate. Ndikura graduate, ndiro organization ira. 2004, mwekuru ari munene wa organization ira, ona kanya ga gwita wita ngui France. Batwike ndi CEO na kwendekana wa organization iu, etawa Kenya National Farmers Union. Well, nda apply. Na inya wengwa kiandi ng'o bana berire abera ukia kwithi bukwenda CEO, uu na kugwira CEO, na bukenda kugeria, no buchwe inya bugithithi interview, lakini no washinda tu. Ibaitire baria baure ndi, bauga, "Ritwa na such a strong recommendation, katumugerie for 3 months." Bampa 3 months, nini? Trial. Trial admission, recruitment. Riari mari wende, bona ntigumba, ba advertise. Within 3 months, ndari ndi turn around organization, ndari ndi ita ngui nyingi muno. Na ba confirm actually mbere 3 months ithira. Then I became the CEO. So, ndari CEO inya nkithithia PhD. PhD ngui ni degree itumbura muntu muno. But altogether, I was an extremely busy person. Nontu kwira na ukenda untu bubwite ni kira muntu uria busy. Na ngui yakwa itachoka nyuma. So, tuendelea mbere. Nda graduate in 2007. And then, I think it was 2008. Ndathire 2007 wena July nene ara. 2008 iro nda graduate. Alafu ende ndewa inya ngui university, indaitana part time. Nontu ndari still CEO. Ndachoka ki 2002, nda identifyirwe ni organization imwe itawa Agriterra, ya kuma Netherlands. Bamba identify ndi technical advisor ki mantu ya institutional development ga ukuria ikundi na ciama bia rural people. Ndambia utumwa kuuma country imwe itere ingi. Ndachenjia contract yakwa, ndauga ndi ndenda kuita ngui half time. But ndi half salary. Alafu na ndina ntuku 15 kana 14 cia ita ngui ome. Kuu ndaita ngui uu, ndaita ngui Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Eritrea. Ndaitire ngui kinya Zambia, ndete South Africa, Malawi, kwina kanthi kaka kangi kaingiri South Africa. We ndaitire ngui ya nthi imwe imwe, akui 16. Na ndageria, na ngui yakwa yenea muno. Na benda inya umpa ngui permanent, lakini ndabera ari, Ao ndenda ku remain Kenya, nontu benda umbikia guntu kungi, ni bitha kwairia guntu kungi. Ibantumari mwinya na bambe expose muno, ndathoma muno several certificate. Ndathithia ingi ta, ndathoma na Management for Development Foundation. Ndathithia advanced project cycle management. Indambarikite inya yugu project cycle management. Ndacoka ndathithia, ndathoma nini na ndeta ingi ta School of the Future. Ndathithia institutional development and organizational strengthening in Netherlands. Ndaita we cukuru inyingi, I think I did about four or five certificates. Thirikari ya Kenya inyayo niambikirie cukuru, niambikirie ome 2000 and, I mean 1998. Bambikire Japan, mieri 3, ndeta kuthoma an advanced agricultural extension for leaders. Na ndathoma mieri 3, kinya ndamenya ki Japan kikai. Na ndinjira ta ici chungu, tuenda barathoma thoma chungu kidogo. Na ndeya certificate yakwa, na ndio no ndathithia privately, ndathithia disaster management. Ira we the disaster, ira ingi beta disaster management cycle. Na ndeya certificate inyayo from another institution. So, certificate ni nyingi. Ni nyingi. Hai, mutegeri wa Weru TV, gatunogoke kanini ukwigua karugendo ga kithomo, Daktari John Mutunga i muntu urite mauku bwega, itucokerete twite na mbere na mubango jwa gikaro. Karibu sana mutegeri, twite na mbere na rwari rwetu na mubunge wa Tigania West, Daktari John Mutunga. Na Daktari, utwira rugendo rwaku rwa kithomo, na tukwona wina muntu wina experience na uthiurunkite nthiguru inyingi muno ndene ya Africa. Imbi ukuchirie siasene? Undi ndaita ngui na institutions ii, ngita onthe, nkarithia mantu, nkona maisha yo change ya antu, ngeta kungi nkona uu. Ndaita ngui mbua miaka 10 na gintu. Riu kwari, actually ndakuma 2002 mwanka 2012, indaewa ngui ni antu bau. Nukumenya ngeta nkona yontu South West Africa, iretwa Western Cape Province, indasettle systems, the agricultural system ya South West Africa, bakwewa after apartheid. Nontu yo tari nya system. Na ndaile ndaona maisha ya antu yo change, ku form cooperative ira, ku organize bwea, baketha baina system ya kugura mbeu, kwanda, kurimira, kwita buria uketha, gwikia thokone tungetha, bakendia pamoja, bacoka bakagura ringi, nkona ikubui muno. So, ndachokere, ndandika yuku. I think it was 20, I think it is after 2012 actually. Ndikurikia, yari after, yari 2013. I think 2013 ndandikire yuku rimwe. 2014 na 2015. Makuya konie mantu ayo. Mbere, ria mbere riari ria agricultural value chains for agribusiness. Inde ingwe ni UNDP, ndio kiamenekera kwita after the post-election violence ya 2007, 2008, mbita, riu ciatwa District 24, iria ciari a thina kabisa. Mbita mburia ni economic activities iriku, kana ni ata youth bomba kwengenjwa njira iriku ingi, bareka kwitha bari available kwewa tubecha tukai, nikenda bakomba gucoka ki violence ira. Ndamenya mantu amaingi muno. Kou au nio iyo nentethire knowledge ira, netumire ndandike ibuku riu ria agriculture value chains for agribusiness, nikenda rikomba utethia antu. Ndachokere ki mantu onthe ndalila na ciama bia arimi, na cooperative, na mbi. Ndandikire ibuku ringi nario ria African Agricultural Transformation through Farmer Institutional Development. Nario ririo riu. Nindachokere ki disaster management endi, nontu ndathithirie uni masters ki advanced disaster management. Iri ki indagwira, i under the, iri ingwita development sociology. Indandikire ibuku ria fire safety in buildings. No ndathirie study yakwa Nairobi, Nairobi Central Business District. Na ndamenya mantu amaingi muno jatuma nyumba ii ya mianki, mantu amaingi. So, ndio kinya 2012, 2010. Ndambiria kwija Tigania. Nontu bwa mantu jaria nkoona jo chinjira, na ndambiria kwiendi kugwatanira na antu kenda tu form ciama bia arimi Tigania. Ndanjia gukumania na antu, kwaria na arimi, kubeelesa mantu. Ndona iba wikwinya bo, na ndenda, na twambia form kiama kiria gia KENAF nau, kiari giuchinjia gietwa KENFAP. Twambia guki form kiri o ntura o ntura, antu bambia kuthurania tinto turia two. Tuthari tukinya itara kuthurania na kubanga na kwendia na kuona faida. Nukumenya oro ukumatiania nini kiria antu nabo bainterpreta mantu yonthe na siasa. Na indi bantambia kwirwa, indi uni nkwenda mbi giti kia member of parliament. Member of parliament. Na indi 2011, Ndukumenya inya ndambia kwona kugira appetite ya giti kiria kia gisiasa. Kithi gigatuma lifestyle ichinjia. Tia ije. Kabi, kabi, kaije. Lakini ndiwita ndaikia resignation letter ki organization yakwa. Kwio twakinyite, itwari na plot akui na Wilson Airport, ki organization ira. Na ndaba advisite ngabira twendieni plot ii, tutura turi Nairobi, ome Nairobi kidogo, twetha tugure antu angi, tugure double plot, nontu yari ika imwe, tugure ikili na tumire mbeca iria gwaka headquarter, kenda tureka kuria rent. Itari ndio ba advise na betikiria na twendia plot iriku, mbeca ciari account-ini. Na indi ndabaigiria resignation letter, nkibera rendi mpeni kanya mbite gachwe giti gia Tigania West. Ai, ndio bambirire hapana. Bambirire ndio we. Menya ugeeta, ungi eje, eje na ideas ciao ingi njeru. Antu atwaka inya nyumba iria turauga twaka turetere mantu yangi tubwithie yo. Tweta tu fail, twa fail. Alafu ni kwirikana we, nikawa tu convince twendia plot ugia mbeca iria twa campaign ya cio. Kuu twakuthiriritwe na utiro rukabu. Na ndaile ndona ubui sawa. Ndacoka, institution iria ndaitani yo yetagwa Netherlands, bambonera ngui ya miaka 3. Iu guthiurunka inya yo countries ingi. In fact, ndaitire, ndaita ngui Zambia na Lesotho na Tanzania. Bambonera ngui iria bambire ndi, ngui ya ntuku 3, ya miaka 3, itukwa offer, na ingui yari sawasawa. Ndukumenya nda combine mantu biu bieli, ndaira ndacokere ndauga, ndi, actually bwakarirwe. Indi ni ndari ndikulwa inya mantu ya siasa. Miaka 5 ikuthira, irio nkona akuru batano. Ndaire nkona muntu no akuma Athwana. Uu no akuma Kenjei. Uu no akuma Mbeu. Uu ungi no Nkobo. Ndi atia ndaburitie andu aria ndabukwenda? Na ndabukwenda. Bambira uwe, ko twirire miaka 5 ithira itwije. Ende atweya. Ndukumenya ndio na ringi mantu yambire ku take shape ringi. Indari na haja muno kushughulikira antu betu kenda bakomba gukira. Nontu antu betu ni aruti ngugi muno, ni antu bai uru sana, ni antu bai bidii. Lakini thina yo ithera tu mibango kidogo kidogo, kana rimwe kukailwo kwingi na mantu maingi. So, indenda kwija, mbona ni ata tumbikia ukarania abo tubanga mantu yetu yabua. Na ndaile ndona inya mbikinya mbeca iria ikweyana cia CDF. Milioni 100 ti mbeca inkai. Ikabangwa bwega no itethia antu. Kana igatethia cukuru ici cietu cia akura, kana ciathithia family. Uni ri twathoma, rimwe twethira twina thina e fees muno. Na rimwe muntu agita cukuru atina fees, na wakara manga muntu mzee ati wechwaga. But ira twari no twari akaua, kawigwa factory, na kwari a system umbike kurirwa fees na factory. Bakathithia commitment na cukuru, bakunengera karatasi kario ka cheke, kwiko baya nawe, wetokanengera ki mwarimu na agetera nikenda fees iria ikomba gwita buria kwika. Na indi iita riria mzee nachwa bursary, lakini atona bursary, atewa inya ntuku imwe. Na ndaiagwa rimwe atiwiritwe muno. Na ndageria ku understand mantu a bursary, imbi ituma muntu aga bursary na ena need. No itwari a need obuo. Itwari na mzee, ndakwira mzee ataandikwa ni muntu, aitire ngugi ciawe cia inya mwanka atuthomithia. Na indi, nontu bwa kwithirwa kwina, ndona ni antu babaingi muno baitiania aria bena ubatu, lakini batikwona muntu bashughulikira, nontu mantu etaa ura, you know, nu ukumenya, you know, na mantu angi ayo. Ti bursary yake kwaria thina ingi nyingi. Ndona indi, na ningi indendaa inya ni gucokeria antu betu njara, after ndi ukurania abo na bangi babeithia muntu, ndenda inya ni bacokeria antu njara gi community, biambithia kauntu kidogo ki antu betu. Biu atumire njombe ya siasene. Otherwise, siasa ntamichi uria nkumenya riu. Nandi uramimenyere. Saiti siasa ndi, siasa ti uria ndathwaritie. Siasa i tofauti muno nontu wita ukethira mantu jamaingi na mantu jameru. I kithomo kingi, it's a whole new environment. Ni profession ingi. Ni ndaici ni inya ndi nontu 2005, indaregister company yakwa ya consultancy, itawa Best Holdings. Ki company ira, impeawa ngui, kinya ni, yani institutions we, kinya ome Kenya na ngeta ngarita na ngacoka. Indi ici ni ngatura gwita ngui iriku? Lakini ankwenda kwira siasene, guti muntu ubigia ugwitikia we no, kinya urathoma. Kithomo gikaka. Yani, siasa i profession. Ugure, witwe mheshimiwa. Kinya daktari ithira era. Uti muntu ubigia kwona akogita cukuru. Nindi inya rimwe ukona kambuni ni gustruggle kidogo. Nyagitha rimwe niona. Bara bamichi kabisa, ibaichi tita ngui sawa. Na ibampa ya ngui na into. Nka supervise na antu bagita neka riwa bwega. Na mheshimiwa, maybe no nkurie tuije mheshimiwa Mutunga musiasa. Riria uti ngugine ciaku, riria uti siasa, ni mbi wendete kugita during your free time? Uni kwi 2000. Uni ndatwire kanisene kuma o tene. Na untu ndatwire kanisene, aciari bakwa batukuririe kanisene, tukimenya mantu a Murungu na mbi na mbi. Lakini ti akua indo, no kimenya kwina kono kana utura ganicene. Ii. Na ringi 2000, that's when I, you know, ndainenkanire ki Murungu. Na ndambia gwita ngui cia kanisa ndi ndene, nda chairman o kanisa, miaka 4, ndacoka ndatwa transfer. Riu ndari, tukumenya tukuma Nakuru, tukuya Nairobi, twetwa kanisa inini iria tumbike gu contribute kiri yo. Tweta kanisa witwa Kikuyu Methodist Church. Twita Gikuyu, twakarania Gikuyu, yamba ukuranga. Tondu ndi Karen nio, Karen nio ino mbakite. No Karen itina Methodist Church. Twambire kuthwania na antu baria like minded. Yes. Twambire kuthwania mantu aka kanisa ya Karen. Tucoka tweta twambiria kanisa ya Karen. Na indi rimwe, during my free time, imbita ngwicha kanisa na kuthoma Bible. Secondly, ndi ndirona kanya nontu ri ki company yakwa ngugwire ta Best Holdings. Yes. Best Holdings ni itangwa inyingi muno, na tukona mbeca inya kuma ki Best. In fact, mbeca ciakwa iria nyingi ciumana kia Best nontu nti biacarene muno. But kwi 2009, itwagurire munda antu gwitawa Muguga. Ya, Muguga. Na bwa Kikuyu, Kikuyu, yes, sub county. Kikuyu, yes. Ibo ntu yakwa nkira uyu mwiku, aite kuromba kura tiana lakini mwiku. Ntuku igwe etawa ithe wa Njiru wa Ngai, we batu bambita marietwa. Nindi, indeta tukuromba, tukura munda uri twachore twachukia loan, twaka cukuru. Twaka secondary school ya boys, itawa Skylight School Muguga. Na cukuru iria no yendelete, niwe madamu aitangwi, madamu ari mwarimu, na indi arisaini acoka kurungamira cukuru ewe. Okay. Nindi iu ni mwere itu occupy. Uri renti, wini ciakwa cia kambuni, imbitaga kubae watia nontu ni chairman on board, yes, bwatia kubanga mantu a cukuru. Na ki cukuru iria iturimite muno. Twina eka nkuruki ya 10 cia kurima, twina ng'ambe, twina ngurwe, twina, you know, twina into bibingi bia turamaira. Na ndi muntu wa kilimo, imbitanga check ni ata bakuthithia, nkairia kuona ni ata ngui icio ikwendelea, na mantu yangi ya yeu. Alafu, waya ki rutere rwa consultancy, itwitha, imbitha ndi na antu aria mbitanairia abo ngui. Kampuni yetu ibangi, kwina skeleton staff, antu bakai muno baria betha bara obicine. Twitha tukona ngui, antu batesete tuka express interest, tukabithirwa assessment, ona baria bangi rimwe tukona ngui ira. Twona ngui ira indi tuka identify bao ba qualify, twaba attach with, tukabithia ingi itawa assignment based consortia. Twaba combine, bakathi bakarwamira ngui ira na bamirita bwega, na tukariwa tukona mbeca. Riri ringi tonga kururuka kidogo na family. Of course, antu bakwa ibakurangite kuma last born okwa nende ai form, nende ai first year University of Nairobi. Kinya wethithia environmental science, kuu nathiatite kalaini is a little girl. Uguo ngi wa mbere nathiritie na is a lawyer. Na ku pursue mantu yawe. Obaili nyawe na kuthithia economics. I mean, business management, yes, Riara University. Na nathithitie already nyamwera ya ni ya media, ADMI, nathithitie diploma ADMI, African Digital Media Institute. Na narenda ndi ku combine na business ona kithea mba gwita ngui ruterene ruu. Kou itwithaga twina kaita inya ga kwitha twi spend ita together. Rimwe tumberete utravel muno. Riria tugia untu ruthene indaya, ruthene indaya itumbia ikia out kidogo. Yes. Lakini nkwenda kwira wi musiasa, thaa ciaku cionthe ciithaga cii ngui na community. Full time. Ka nkwire utumi. Number one, kwina project iria ikwendelea. Na project iu, kithia i project ya, kithia ni murandi jwa stima, stima kwina stima mathiri athatu. Kwina rural electrification. Yes. No mwanka ituthithia ati project cia rural cionthe, wita ofisine yo ira iri South C. Kwina project ya ira bawita last mile. Last mile, yes, connectivity inenkeri kiri antu, ki contractors, no mwanka ni imenye ni iana cienu, na no mwanka uthiate project ira cienu nacio, na contractors bara, nikenda ukomba kuhakikisha ibaita ngui bwega. Na kwina project ikoni Kenya Power and Lighting. Na u no thina irere. Nontu Kenya Power and Lighting, kwina mirandi imingi kuu iturai kidogo. Kwi transformer ciere ciekirwa, akonectwa antu baili, yetiwa. You know, mantu maingi mantu sawa sawa. Maingi. Nindi tutura kuthilunga. Indi ukiakwa ni stima aki kuthilunga. No mwanka unoge, stima. Kwina barabara. Barabara. Barabara nacio. Indi batu no, bati mathiri ya ili. Kwina barabara ira twita cia Kenya Rural Roads Authority. Icio tuthia tukuthiatira muno. Ya cio ira cikwithira cigisuperviswa ni ofisi ya KeRRA, Nairobi, ya ya Mutindwa, ya Meru. Barabara iu kwina barabara cia lami, na kwi barabara cia muthanga, iria cia kurimwa every year. Uma ki barabara, ukeya kiri barabara iu, kwi inya cia national government. Yonta barabara iu kuma Kunene, Saint Anne, Kagaene, barabara iri ki national government iri, na inya supervision ya barabara iria iti ao Kiruro, i Nairobi. Waya Kirui, kwina ofisi cia rui nacio. Kwina ofisi ya nini, Tana Water, nini, Tana Water office iri Njiri. Kwina ofisi cia rui cia Nairobi, kwina ofisi cia rui ciria cii ki county. Kuma nthi yonthe, yani, ndaguthiuruka, mbere ugeeta ki ngugi, unenkerwe ngugi itina terms of reference. Uti definition ya kwira indi, weta kwithia una, una, u. Abunge bongwa ni antu ati bateana bongwa, inya bara bari ku mbere, ikwona kanya ga gwinyithia nkinyo. Weta umenyere, umenye mantu yaku bwengwa, uchumi, uchuriro, wikubirie. Wikubirie, wambirie gukubiria antu baku. Otherwise, au nio ngui irere. Otherwise, ita ria ringi, tuthira twi nguine cia public. Na imbi mheshimiwa wendete kuria? Favorite meal? Favorite meal? Uni, ngwendete mukimo muno. Mukimo muno yontu wa nchuu, kana inya nchabi. Alafu mukimo yura, ukethira wina gatoero kidogo. Na kaboga ati kaureo. Nontu bwa kwithira, my wife, mwekuru wakwa, by the way, ni nutritionist. Athithitie home science degree ya mbere. Nikenda na turitanire pole pole mirire. Kuu nakeregia ichinjagia muno, batu tutumaira menu. Na inya kamwari gakwa, last born njekwa, ukwithira kwina menu ne ambi ritone. Kuu ntuku iu tukumenya ntuku iu tukaria muthere, ntuku iu tukaria ndengu na nini. Ndengu. Okay, na kuga na very strict. Muthere. Kwanza kau very strict, tutumba kuria kingi, no, iu tukaria. Na iu ukara uu. Indi, nikenda, of course, kwi irio muntu aria akankethera na akaingia weight. Nageria kumbora ku moderate kuma ki diet. Nende uni, kamukimo muno. Kombendete na inya. Lakini nako naichumagia muno nontu tuchabi tutiuraa, na tuchuu tutiuraa nyumba. Once in a while, na inya twakarangwa kiu ni ndaigua ndi sawa ni. Nontu ndi mukuru wa Kimiru. Speaking of mukuru wa Kimiru, mheshimiwa, imbiji kwina karwimbo kamwe kana twiri turia wendete, maybe turenda twindire tu kavasi kadogo. Ka Kimiru, kana. Inya ka Kimiru i sawa. Ndimbo cia Kimiru. Cii cirio inyingi. Na kinya cia nini, cia wa irio. Batiri ontu endi ngugeria promote culture. Yes. Kana ira twita cultural days. Na ki cultural days, turenda antu betu ba revive ndwimbo iria cia tene, nikenda tugona kithira tukethira twina entertainment, ithire antu nyumo nini, ni ngumbikia utwambi, gutwaa tubecha. Na ki cultural days, mbitinaithie na ikundi bia akuru, bia ekuru, twibaringanaira, nikenda tugomba kwona ni ata baumbikia gwitethia. Ki cultural days, ndwimbo inyingi muno cinawa. Tene, ri twainaa tene, kwi ndombo ciari cia ananyi, kwi ndombo ciari cia nthaka, I mean, cia ii na cia nthaka. Indi waina ndwimbo iria cionthe, ki nthaka ciainaa miugi. Nontu ndwimbo cia ntano. Cwa rumwe. Ciendete ndwimbo, kana nguri, kana mantu yangi ya yau. Ibi nabio bikaina nchibi. Nandi, biari twari bibi kuru kwari na gukuria mwiri akairwa irung'e, na uratiguritwe, acoka akurua, acoka akauma kiburu, acoka akauma nchibi, akethira ndi. Ai tayari, ai tayari utanwa. Utitanwa nako. Utikutugirite stage iu. Na cio tu tari chamora no mango muntu achamora kwa. Akamba gukurukira stage iu. Nandi kindu biria cia tene, uni ira ndio nkenda muno. Ni rwimbo iria ciari cia nthaka. Iria cia ontu endi betite kwina mariri, na kwina ndwimbo cia iria beta baira ng'ambe, bayaugia ng'ambe yontu twetaga kuiya we. Iri untu uthaka bwetu, twitanawa kuiya. Twera wita ibutwire iria ciku, ci muthiru. Indi muthiru nacio imbi ni irimene biriku? Na iria ci muthiru, iria cia Samburu. Icio ciarawa Kimiru, we, iria ci muthiru. Weta twire iria cia Samburu. Nindi, kwi rwimbo rwainawa ni nthaka, ribaite baretete ng'ombe cio, na baretete baiti inya na antu. Beeta bakaura nthaka, bakaya na twali. Kinya mucii wetu wi iyo Laing'o, wi kinya ndamu ya Samburu. Lakini tutita kirutero ruu mono. Ntiumba kuraira Samburu, iu, lakini iri o we. Samburu ti somo. Ndi kwi rwimbo ri twari nthaka mono, twainaa ningi ukaigua muntu na urumwata. Ii. Twaina, "Indiara inkang'athara na nu. Indiara inkang'athara na nu. Ni mariitwa ngwikua nja, nti nani kana ntitotwera andu, ndi nthake baithililai. Ai! Kwa muremia niku mbindue kuo nkoone biria biarire nguri chuchu no tarimbu. Ente, ente, no tari. Twaina biu. Indi ukuraiti njaga ciaku, I mean, ukuraiti ng'ombe ciaku, na pengine kwi inya twana twonekana na uwe, tutora twali. Riu ni mantu ya tene. Indi gitene ikiaria ndwimbo inji ya, ni cia kanisa irio ndwimbo inji inya cio. Iria twendete kwina mono. Ndi ndari mwana, indendete mantu, rwimbo ruria rwirawa na uu tukawirwa twetana reuru. Nontu mantu ya nthi yethira yaumi mono. Ukura muntu kuria starehe na uti thina ingi no gwakara ukina, gitiga kumenya tuli mono, tuli tuthatu. Indari mutongeria wa youth. Na indaitana youth ndwimbo, kwina, na mantu angi ayo, na tweta twacindana. Indi cia youth nacio irio. Kou ndwimbo ni nyingi. Na kinya we yari ndakwira ndi ndari university, itwaina inya disco, rimwe na rimwe. Tweta, tukarara inya kwina disco era, na tukeya. Uu ndamenya ni mwekuru okwa twi form, ndi form 2. Form 2? Yeah. Ari form 1. Kari kana kanini form 1, miaka 13, ili. Tweta Sunday, gwitana Sunday school. Twaitana Sunday school, ira mwanka twaithiria secondary. Ndeta nini, ndeta itawa Nyeri High School, no etire rigu kweli. Ingi Murang'a, tumita Kabare Girls, yes, I think. Nindi we no twayocemania university. Nindi rimwe tweta disco muno, ndeta KU tukaraga kwina. So, ou eri, nindi itarira kwi ndwimbo twendete muno. Kou ndenda muno. Na ndiye kwi nkuririkana rwari rwa Ichungu. Rwekairwa nkarwina ruonthe. Rwetwa Careless Whispers. Careless Whispers. Careless Whispers indaina ruonthe. Nontu rwa Careless Whispers o bangi uti friend. We mantu erewa baingi. Turira kanini, tururikane mbwega twarurikana. I think gwitiga rwigua, "Time can never mend the careless whispers of a guilty friend." Waira inda ita mantu ya mwe. Lakini bo nkwenda kuuga, imbaindagia ndwimbo cia tene, kinya ni ndu yonuye kwa ndwimbo redione. Ndwimbo cia tene ciari a message. Cia ntuku inti kumenya ni iriku bakwina. Ciciri ara ndabua, ona antu bakiaria, bakiarakia, bakiuga mantu, muntu aciitirite, kwi wokara nthi, kwi woturikana, indi ukarega kumenya. Mbura kinya na rimwe nkaboria atiri, aigua kubu. No kuigua, no kuigua. Indi mpendete kuthikira soul. Tondu soul ndirikania mantu jaria ambi, no ti rwimbo ruu rwa tene, rutari a message. Kinya baria country music, yari a message. Indi kuria cia tene, ciari a message cio. They're very smooth. Na turara kwina no turi na message. Weta buro kumira kienine kabisa. Mheshimiwa, tukirikia maybe your message na mantu ja corona no mwanka twaririe antu baku na Ameru. Yes, message yakwa kiri Ameru ni ati igita ri turi ni igita ritibui. Na ti Meru aki, ti Tigania, ti Meru, ti Kenya, ni nthi yonthe. Mantu jaja ya corona ni mantu jatibui. Na ni mantu ja kumakia antu muno. Yes. Na ti o bamakia, yatina, yena urito buu. Kou tubwirire uge na urito ya karakari. Antu betu, kei twimenyere ki kwika distance. Ya untu wende uria tukari wa buntu kumenya itu respect mita distance njega mono. Mita nusu. Mita 1 nusu. Yes. Wakurukithia au. Na riu turite kiri antu babaingi, tafadhali ikira mask. Na inkwira Murungu ibwega nontu natutetheretie Tigania turauri tu mask, antu betu bagwikira tu mask twa green, ya karia ndi nakwa, nubona gaki karia. Yes. Tuitwo tu mask twetu twikaira tu. We bainia bamba kwithira ni atungi, lakini tuitwo twikaira. Na ndaugire, muntu akoa akethera kai nkingo gakiriki au. Nukwona? Kagakara au. Kagakara au. Ona muntu ankoni butu ibangite twi Tigania. Tugwite muntu akoa. Akara kamite kanyamuka. Wethe muntu ene kakethia kare au. Ona muntu aye akui na ugweta atia? Ii, ugaikunĩkania. Nontu wi wenka, to mwanka wikire mask. Ni punishment ija ita tumerete ukunikira muno. Ima. Lakini kithia ugita ucemania na antu abeite, wakunika, wakunika nyoro yaku, ukawa wakara, very good. Nindi, ibaike distance. Yes. Baketa bakwenire muno. Number two, na ankwenda kwira antu betu, tukia kumenyera gwika distance bubwea, kinya cukuru tukarura. Kinya kanisa tukarura. Yes. Kinya thokone twakara bwea. Kinya ciuthurano tuketha twina bio. Micemanio ikethira muntu akara ara, ungi akara ara, ungi akara ara, akara ara, na nikenda tuketha twithuranirite na muntu akunika muromo jwawe. Number two, antu bathambe njara. Uri ndaringa campaign, nwiji antu bathukakia muno. Ni nontu, of course, ndi nthomete. Indi antu bauga nontu Mutunga i muthomi, turenda umuthiria kithomo kiriku? Kiu. Mbere baeta bakera antu betu, bara baingi betu, ibara batithomete. Kou batu tujeni muntu utithomete, turekana muntu utite atia, antu nabo batiriti. Antu betu bai sawasawa, nontu baure bakwenda inya bwa muthomi abakundura metho. That is number one. Number two, bacha bakauga, Mutunga aketha kimwe, ekuru ageta atia? Akathamba njara. Akathamba njara. Umathilunga kabisa, iro ngwira antu betu ri. Ii, ndakethakia iguru kana butabethakia buu, ii, no turia, ringi bakwenya antu bakethakia. Lakini akwenda kwira antu betu, kuthamba njara utigiri rio. Tafadhali, thamba njara iu nyama inda igana ntuku ukithia ukomba. Nontu kiakwairie thaa ii Karimi, ndukumenya mirimo iria mingi nithirite. Iti cibitari itu itina mirimo iria ati antu nchoma, mbi, ibara bitina maana, nontu antu ibakuthamba njara. Yes. Antu akaumba kuthamba njara iita rionthe, mantu akaba. Ti corona aki tukariithia, tukariithia mirimo ingi. 1918 kwaria mantu au na antu ibakuire nkuruki ya milioni 50. Yes. Kou twethe tukiririkana bu. Thank you so much, munene, nontu bwa kwona kanya na kwarania na Amiru. Mutegeri wa Weru TV, ruru rukari rugendo rwa Mheshimiwa wa Tigania West Constituency, Daktari John Mutunga. Ibwega sana nontu bwa kuthikira mubango jwa gikaro. Rara bwega.